Hlathiang dawh a kan sakpiaktu Nathan nu cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Ka thinlung ah a chuak ngaimi cu American ram ah hin atu tiang zongah mah tluk an chuak ti lai lo ti an timi hlasak thiam cu Elvis Presley a si. A thei lomi kan um tuk lai lo tiah ka ruah. Mui mui dawh awi aw ṭhat King of Pop Music an ti. Pop music vialte siangpahrang ti an timi cu Elvis Presley a si. A kong an chim ah hin a lar tuk ning le mi nih an uar tuk ning ah hin nungak pawl hrimhrim nih hin Elvis Presley kan hnamh khawh lo te la an ti a motor ka te kha rang te kha an va hnamh lengmang i motor rang hi motor sen ah aa tuah an ti. Cu tluk tiang khin a min a rak thangmi mi nih an rak uarmi a si. Sifak chungkhar te an rak si. I Mississippi ah khin an inn hmenh hi meithal an chiahnak kudawng ihnak khan hmenh um sai lomi ah ti khan an rak um i cozah bawmhnak a rak nungmi an si. AG Khrihfabu te an rak i pum i amah zong hi mining zak te a rak si ti si i AG pastor pa le mino te nih khan kitatum an rak chimh i cu ti te cun a hun i sersiammi a si i khuaruahhar in Pathian nih thluachuahnak a pek tikah hin vawlei cungah Beatle music group dah ti lo ahcun album a chuahmi amah zet i a zuar khomi um lo ti si. 500 million million zanga tiang a rak zuar khawh ti si. Cuticun vawleicung min thang ah a vun i tuah nain Pathian dawtnak taktak aa thawknak kha a theih lo tikah biakinn zong a phan ti lo. Elvis biakinn na phan ti lai lo maw an ti. I wish I could. Kal kho ning ti cu ka duh ngai nain caan ka ngei ti lo a ti. Nuamhnak lawng te tangka a hman. Kan hnulei kum 50 kum 60 ah khan Rolex khi vawleicung motorka ṭha bik ti ko sih. American dollar thong som luk thong nga man nihin tangka cun 2 3 million si lai cu. Mah hna kha rak ci cun nuamhnak in caan a hman tikah a donghnak ah cun a ruak kha a girlfriend nu nih tikhan ah a hmuh i cuticun Elvis Presley a thih thawng an theih. A min a rak than hlan ah hin a chim tawnmi cu an si le fak tangka le an ngeih lo tikah tangka ngei u selaw rum ve u selaw vawlei cungah hin a nuamh lai ning hi ti hi chunmang a manh tawn ti si. Asinain a nunnak kha Pathian ca hman ve lo tikah mah nuamhnak lawng te rak hman tikah cun aa nuam maw? Nuam nai sai hlah. A thih lai thlali ah hin interview an tuah. Elvis, room hi zeitluk in dah a nuamh hnga na ti sifak chungkhar ten rak ṭhang atu ahcun chim awk um ti lo na room ning na liat ning min than ning hi naa nuam maw an ti. Are you happy? A lehmi hna cu I'm lonely as hell. Hell ram tluk khin ka si a vang, ka um har, ka nuam lo ti. Aa nuamhnak hnga ding caah mitkuh nak si lung khi thinlung daihnak si a din i thongkhat kua sawm si kum sian a thi i a thih lai thlariat chungah hin voi thong hra a din ti si. Cu tluk i mirum pa nih cun i nuam i dai ti khin vih ko awk. Kei nai nang hngilh kho maw nan ka ti an hal awk khi um lo. Ka hngilh kho zungzal ko. Si si fah dawh i dawh lo. Keimah am hei nuam ko, ani hei nuam lo mu. A suk ning hi ka ti. I'm lonely as hell amah bia te si. Hell bantuk a si e a ti. Kai chim duhmi cu vawlei cungah hin zei tluk rak rum rak lian ko zongah hin Bawipa he lo tak tak hin cun nun a tling kho lo ti khi ka thinlung ah chuak ngaimi si. Piesta zong Pathian nih kan miphun chungin arfi bantuk a chuahtermi a si i kan sin te ah toidor tein Pathian sinah thazaang la tein caan a hman tikah hin Pathian thluachuahnak si Bawipa thluachuahnak pe chin chin seh a nun chung zong aw an Pathian ca hmang chin chin seh ti zong kha vun chim ka duh i lunglawmhnak tawiten vun chim ka duh. A hlasakmi chung zong in thazaang tampi nan da lai ti kha zumhnak ka ngei. Cawnpiaknak a tan tim zongah hlathiang saknak kha amah nih vun kan ngaihpiak ṭhan te lai ti zong kha vun chim ka duh mi si. I tuzan hi zan thumnak si i Rom cakuat kan rel i Rom cakuat cu Khrihfa kan zumhnak hrampi a dot dot te i a kalmi si caah khan cu te cun kan kal ko lai kan ti i a zan khatnak ahcun Pathian thinhunnak kong kan chim, the wrath of God. A zan hnihnak zahan zan ahcun Pathian dinnak kong, the righteousness of God, asiloah justification, thiamcoternak kong. Zeitindah Pathian nih hin misual hi miding mithiang ah a hun kan ser i zeitindah Pathian nih a dinnak a kan hrawmh tinak kong kha a tlangpi in zahan ah kan chim i tuzan ahcun a bikin Pathian uknak asiloah Pathian ukmi nun, Pathian ukmi chungkhar sinak kong, Thiang Thlarau nih ukmi nunnak kong, chungkhar pakhat in chungkhar pakhat ah, uknak pakhat in uknak dang ah i ṭhialnak kong kha tuzan ah hin kan chim lai. Mah cucu Mirang holh cun sanctification ti zong an ti i kan nunnak thianternak kong, Pathian fa kan si cang caah Pathian fa a simi hna nih zei bantuk dah kan si i zeitindah kan nun awk si, tindah kan nun kan thian awk si ti kha tuzan ah hin kan vun chim ṭhan dingmi kha a si. I Rom cakuat dal nganak in dal riatnak tiang hi tuzan ah a bik in kan zoh dingmi cu si. Zahan ah khan dal linak tiang kha kan vun zoh i khate kan dih hlan deuh tiah khan zahan zan i kan zohmi te kha tlawmpal te zahan zan kha caan kan vun i tin deuh lo caah khan kan vun peh ta hmen lai i zumhnak kong kan timi kha zahan zan ah kan chim i tuchun ah hin Laimi Khrihfabu lakah hin question mark tam bik ka chiahmi cu zumhnak kong hi a si. Kan zum taktak maw ti hi question mark kaa chiahmi si. Kan fiang taktak maw tinak hin kan zum taktak maw ti le hin ka buai. Zumhnak kan timi hi zumhnak a si taktak maw? Zahan zan ah scholar pawl nih an chim zong kha zemzat kan chim cang. A donghnak i pakhat kan chimmi cu John Piper nih Jesuh Khrih kan cohlan kan zumh kan hei timi cu kan nunnak ah a man a sung bikmi lungvar treasure bantuk in kan nunnak i kan hun i lak tikah khin zumh taktak cu a si tiah John Piper nih chim tiah kan ti cang kha. A taktak ah Jesuh Khrih hi kan nunnak ah man sung bik cu chim lo, kan handphone tluk tel han kan ruat ti ka ruat lengmang. Cucaah zumh kan timi hi kan zum taktak maw? Hlathiang kan sak bantuk in zumh hnga tluk in kan zum maw? Kan zum taktak maw ti ka question a si. Cucaah zumhnak kong ah hin a bia cungah hin kan dir taktak maw? Pathian biakamnak, Pathian biakammi, Pathian bia, Pathian khamnak cungah kan dir taktak maw? Vailamtah zoh chih in kar kan hlang taktak maw? Vailamtah put hi kan i tim taktak maw? Kan zumh kan tim hi zei bantuk dah si ti kha hi khan zahan zan kan cawn ka tlawmte a vun chap ka duh i i zumhnak kan timi Douglas Moo timi Roman khi Rom cakuat hrilhfiah ṭialtu pa nih a chimmi cu zumhnak kan timi cu the faith is submission to the lordship of Christ. Jesuh Khrih Bawipa a sinak chung i nun vai apnak kha zumhnak kan ti pakhatnak ahcun a si ti. The Lordship of Christ, Bawipa, Bawipa kan ti ṭung i Bawi Jesuh a ti kha. Bawipa, Bawipa kan ti ṭung i kannih kha sal bantuk kan um ve ṭung lo i kanmah tu ah nih Jesuh Khrih kha kan sal bantuk ah kan chiah i kan duhnak tuahpiaktu bantuk ah kan chiah sawsawh i kan duhnak tlintertu lawng kan chiah i sal nih cun a bawi nih zeidah a duh, zeidah tuah seh tiah ka duh, khoika le kal seh tiah ka duh tinak ruat lo i the Lordship of Christ, Jesuh Khrih kha kan bawi hun i sarh ṭung lo i um kha zumhnak taktak a si lo ee ti kha a chim duhmi si. Cun zumhnak taktak kan timi cu Jesuh Khrih kha kan nunnak uktu bawi, a mithmai kan zoh dingmi, a duhnak kan kawl dingmi nan tlangtar bantukin a lawmhnak kan kawl dingmi taktak cu Jesuh Khrih kha a si. A sia tu chun ah hin kanmah lawmhnak ma kan kawl deuh, Bawipa lawmhnak? Bawipa hi kan Bawipa ma si deuh, kan sal bantuk in dah kan hman deuh? Bawipa cu ka tuahpiak, cu ka pe, cu ka duhnak cu tlinter ti vial khi ma si. Mah kha kha Bawipa a khi bawi a sinak cungah khan kan i hnet maw a ti. Cun a ti than cu a submission that began with conversion but which was to continue in a deepening lifelong commitment. Cu zumhnak kan timi cu began in conversion. Zan zan bantuk i kan chimmi a thar in kan hun theih ṭhannak, Bawipa nih kanmah misual a simi kha a thiannak a rak kan hruk i kan hun cohlan tikah amah ta, amah mithiang kan si cangnak le Pathian rocotu kan si cangnak te hna kha kan hun hngalh ṭhan tik, aw hi ma si tiah kan ti i kan hoihmi kha kan vun thlen i Vawlei hoih ti lo Bawipa lei kan kan vun lungthlen in aa thawk. Asinain cu tiang cun a dih lo a ti zeiti a lifelong commitment. Kan nun chung vialte pehzul te Jesuh Khrih hnuzulh peng ding kha zumhnak kan tim cu a si. Ka chim tawnmi cu zumhnak kan timi hi present tense a si ka ti tawn. Mirang grammar cawm cun present tense nan theih lai, past tense nan theih lai i past tense timi cu a luance rak tuahmi thil. Thongkhat ko som ko kum ah khan ka rak piang thar cang i atu ah Buddhist ka luh zongah khamhnak cu zeihmanh ka sung ti lo ti bantuk kha Bible nih chimmi zumhnak si bel lo. Past tense a si cu thongkhat ko som ko kum cu mah kha khan aa thawk i atu tiang te lifelong commitment a kalmi zumhnak phun kha a si e ti kha a chimmi si. A tang a vun pe ṭhanmi cu This obedience to Christ as Lord is always closely related to the faith, both as an initial decisive step of faith and as a continuing faith relationship with Christ. Jesuh ke nifa kan nunnak a tawinak cun pehtlaihnak ngeih peng nun kha a si. Jesuh he nifate kan nunnak kan i pehtlai maw u le nau hna? Jesuh he pehtlaihnak in a si te kan ti lai. Pakhatnak ah zingka kan thawh sin tein kan nunnak Bawipa sinah kan ap maw? Bawipa bia kan nunnak kan i chiah maw kan rel maw? A duhnak aw kan ngai maw? Rian kan tuan pah in kan thabat pah in Bawipa kong kan ruat maw? Bawipa he kan khuaruah ning, kan khuatuaktan ning, kan nun ning aa pehtlai maw ti kha a si a ti. In light of this, we understand the words obedience and faith to be mutually interpreting. Cucaah cu kan hun zoh tikah khamhnak le zumhnak sorry nawlngaihnak le zumhnak kan timi hi aa ṭhen kholomi a si. Pakhat le pakhat aa hrilhfiahtu a si ti. Ka zum taktak ma zum taktak lo ti naa tahnak hnga ding ca cu nawlngaih duhnak thinlung ka ngei ma ngei lo ti na tah lai ti. Cu nawlngaihnak nih na zumhnak kha interpret a hrilhfiah lo ahcun ka zumh ti ṭung i duh paoh tuah zeiti tuah zong i thinlung tein ngaihchihnak le nuamh lonak le Bawipa hmai khahnak lonak zong um lo lunghritnak zong um lo duh paoh va nun kha cu zumh lo si men lai. Cucaah cun pakhat le pakhat zumhnak kan timi le nawlngaihnak kan timi hi pakhat le pakhat mutually interpreting an si. Obedience always involves faith and faith always involves obedience. Zumhnak ahcun nawlngaihnak kha aa tel i nawlngaihnak zong zumhnak kha aa tel. Mah cu te cu mu nih a chimmi te kha a si. Cucaah a bia cungah fak pin kan dir a hau. Kan zumhnak hi aw va theihnak maw asiloah thil pakhat khat i zei kan ti lai khi hla va saknak in maw hlasak kha kha ka chim duhmi cu khi a ṭha lo zeidang ka ti duhnak si loin khi Pathian bia cungah hram a bunh lomi khi zumhnak si lo Pathian bia cung bak hram a bunh bunh i vailam tah zoh chih in Bawi Jesuh Khrih nih kan khamhnak le kan dawtnak le Bawi Jesuh Khrih nih siter a kan duhmi nun kha zoh chih in hmailei kar hlan kha si ti kha Douglas Moo zong nih chimmi te kha a tawi tein vun peh ta ka duhmi si zan kan dih lo lo caah cuti kan kan zumhnak a hrilhfiah ngaitu pakhat a si rua ti ka ruahmi cu atu hi kai kan hun langhtermi pa khi a si. A cauk ṭialmi hi Seeking Allah Finding Jesus timi cauk a si. Ka duh tuk i ka chim tawnmi hi. Allah Pathian ka kawl, Jesuh ka hmuh timi cauk a si. Qureshi timi pa, Muslim pa, Muslim chungkhar ṭhangmi pa nih a lung aa thlen hnu i cauk a ṭialmi a si. Khuaruahhar a simi cu hi tluk i Pathian nih a hmanmi pa, Pathian a zummi pa hi 36 a si ah pupi khensan a thi. A thih cuahmah le der cuahmah ka thi cang lai ti a hngalh zongah hin Bawipa dawtnak kha a chim khawh thluahmah, chim khawh thluahmah i. Muslim chungkhar ah a ṭhangmi a nu nih Muslim Bible ca he ti a ciahtermi Muslim nih an i chinhmi luchin te aa chinh i Muslim Pathian upat te a ṭhangmi pa te a si. An rum California an um Pakistan an si Pakistan miphun an si. A nu nih tinhpiakmi a ngaih bantukin ca a thiam medical lei in doctor a si lai an ti medical sianginn a kai. Asinain voi tampi lungretheihnak a tong, stress a tong. Siang phuah a tim. Hnangamtertu ngei lo, lawmhtertu ngei lo. Cu lio ah cun a ṭialmi ca cu khika i ka vun langhter mi khi si. Laiholh ten vun chim ko ning. Ka lungre theih ka vansan caan ah hin hika hmun ah hin Muslim Bible ca Quran ka chiah. Hika hmun ah hin Bible ca ka chiah i khoi nin dah ka hnemh deuh hnga tiah ka rel a ti. Muslim Bible ca Quran ka rel tikah hin ka nunnak ah hnemhnak pakhat hmanh um lo ee. Ka nunnak ah aa tlakmi a si lo. Ka nunnak ah cauk thi bantuk a si. Asinain ka hawipa David nih hin Jesuh Khrih hnemhnak, Jesuh Khrih ṭhatnak kong kha a ka chimh lengmang tikah ka lungre a theih hlan ah khan cun kawl zong kaa tim lo. Ka nu nih hi tluk a ka dawt ve mi Muslim biaknak a va ka ṭhen ve mi ka ti i asinain ka lungre a theih tikah cun Khrihfa Bible ca te cu ka lak i ka rel a ti. Biakam thar in ka vun rel i ka vun rel ka vun rel i ka vun hmuh colh mi cu Matthai thawngṭha dal nganak ah blessed are those who mourn. A ṭap a hrammi hna lunglawm mi nan va si dah ti ka rel a ti. Zeitindah a ṭapmi cu lunglawm mi si khawh? Atu hi ka ṭah lio caan si, ka lungre theih lio caan si. Annih biaknak ah cun dah ngai ṭah cuahmah lio zong lunglawmnak um kho ka ti i ka rel ka rel ka rel lengmang. A tawinak an chim ko ning law Matthai thawngṭha dal hra caang 30 le caang si ka vun rel bak ah cun ka khuk ka bil i ka nunnak dihlak in Bawipa cu ka dawt lai ka ti i ka nu le ka pa hna tlai lo. Asinain hi pa cu ka nu le ka pa nak zong dawt a tlak deuh caah ka biak ko lai ka ti i ka nunnak cu amah sinah cun ka pe. Ka nu le ka pa nih kha thawng an theih le cangka in an thinhung tuk i phone an ka set i an fa sinak an ka chuah ti. Nan theih bantuk Muslim biaknak cu annih cu kha bantuk biaknak chuah cu an huat tukmi a cheukhat khi Indonesia te a thah bak an rak thahmi hna an si tikah khan nupi ka ṭhit zongah voikhat hmanh zong an ra lo ti. Asinain Bawipa keimah nih ka hua hna lo. Na cathiang hrimhrim pei um cu. Vawlei ah hin daihnak tlunter awk ra lo, vainam tlunter awk ra. Keimah zumtu nan si ruang nan nu nan pa nih nan huat hna ti pei um ko kha. Ka hua ko hna seh. Keimah tu nih zeitik hmanh ah ka hua hna lai lo. Nangmah dawtnak tu theihter ko hna tiah thla ka campiak hna. Cu pa nih ca a ṭialmi lakah ka duh tukmi cu a tang i ka vun chimmi si. Zumhnak kong a si caah khan ka vun telhmi kha si. Toidornak nun le a ti. Ṭih a nung tukmi thihnak in Jesuh nih a kan khamh hnu ah a dawtnak kha kan cungah a langhter dih cekcek hnu ah khan as I have loved you, go and love one another. Hi keimah nih kaan dawt hna bantuk te hin pakhat le pakhat run i daw u tiah a kan ti. A kan cawnpiaknak khi si lo, a nun in a kan hmuhsak hmasa a ti. Toidornak in dawtnak taktak in a nun bak in dawtnak kong kan hmuhsak tu hnu ah keimah nih kaan dawt hna bantuk te in ti hmanh khi si lo eh te hin a ti. Hin timi nih cun a langhter cuahmi kha si ko cu. An zoh cu keimah nih kaan dawt hna bantuk pakhat le pakhat run deu daw tiah a kan ca a ti. How could I consider myself a follower of Jesus if I was not willing to live as he lived, to die as he died, to love the unloved and give hope to the hopeless? Zeitindah Jesuh cu tluk a kan dawt cangmi a theimi hna nih cun Jesuh nun bantuk in nun kan i timh ve lo le dawt tlak lo dawt kan i timh ve lo kan dawt khawh ve hna lo ahcun zeitindah Jesuh zultu kan si tiah kan i ti khawh lai a ti i vailamtah lam a zul i Jesuh Khrih nunnak kong cauk a ṭialmi khika a ṭialmi khi Seeking Allah Finding Jesus. Allah Pathian ka kawl, Jesuh ka hmu timi a simi khi khi New York Times bestseller cauk pakhat a si i mino tampi hna nih cun a rel zong an rel belmi si lai ti ka ruah. Zumh kan timi u le nau hna thluak i theih sawsawh khi a si lo. A zeimaw caan i huam caan i kal khi a si lo. Jesuh hnuzulh a si. Nawlngaihnak in kar hlan a si. Bawipa kha bawi taktak i ser a si. A khamhnak le a dawtnak kha kan nunnak a sunglawi bik cem zeihmanh a tluk lomi a chiah a si. Tangka zeizong vialte thlen zong a thlen khawh lo ding i kan ruah dingmi zumhnak phun kha bam le zumhnak kan timi si caah tuzan zong a thar in i ruat ṭhan tuah hna usih. Bawipa kan dawtnak, Bawipa kan zumhnak hi zei vial dah a si ve? Bible nih zumhnak a timi a si maw? Bawipa nizan a tam tuk kan chim cang. Emotion in Bawipa nih a kan khamh lo. Nun in a kan khamh. Intuarnak in a kan khamh. A zulh lo ding lam ṭihnung zulhnak in a kan khamh. A si lo dingmi minung ah cannak in a kan khamh. Khuaruahhar Pathian a si. C.S. Lewis nih a chimmi ka thinlung ah um ngaimi cu u le nau hna fawi tuk in ruat hlah u Jesuh Khrih minung a ra kan khamh ti hi a ti. Atu ni tlak lei ram ah han cun uico hna nan dawt tuk hna ti cu mu kan dawt tuk khi hna an dawt tuk khi hna hi aw. Uico sa ka ei tiah maw chim sual lai u ci. Kei hna uico sa ka ei cu aw. Nu pawl zong nan ei ko cheukhat cu. Pa zong nih kan ei ko lai lo hna cu a thaw bik tiah kan ruah cu aw. Annih cu minung sa ei tluk an ruah hi mu. An dawt an dawt kan dawt tuk hna te amah zong kha mirang a si ve caah. Asinain a ti na uico na dawt tuk hi tluk na dawt si ko. Na uico na dawt tuk ruang khan hi na uico bantuk te khan vun i cang law na hmur kha uico hmur te si seh law na mei kha uico bantuk te khin i hngek law ti in ti hna selaw aho nih dah nan duh lai a ti. Pathian minung ah aa cang ti hi minung uico ah kan i cang ti nak nakin a let tam tuk in a thuk deuhmi dawtnak a si. Cu tluk in Jesuh nih a kan dawt, Jesuh nih a kan khamh, kan ca a temh a tuar, a dinnak hrawmnak hnga ding ca vailam cung kan sualnak vialte ka phorh dih ti kan hngalh ko ṭung i kannih nih pum zong kan huam ve lo. A cheuhra cheu khan pek kan sian ve lo. Kan ni khat ni hlawh kan ni hlawh ni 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 hlawh hmenh kha Bawipa ca kan sian ve lo zeitin he khi pa nih chim bantukin Jesuh zultu Jesuh zumtu kan si tiah kan i ti ngam lai i i ruat tuah usih. Thuk deuh in Bawipa hi daw tuah usih. Kan nunnak hi thuk deuh in Bawipa nunnak chung kir usih ti kha a donghnak a zahan kan chimmi he pehtlai khan vun nolh ta kan duhmi kha a si i tuzaan cu kan caan ngeihmi zong ka tlawmpal um deuh ko caah tuzaan i kan kal dingmi kha atu ka chim cang bantukin Pathian ukmi Pathian uknak Pathian chungkhar the realm of God Pathian nih ukmi Pathian penmi sinak kong kha a si cu Rom cu dal nga in dal riaknak tiang kha si i Pathian rocotu Khrih roco hawi Pathian phunthiang hrawmmi kan si ti kha hika han tuzaan kan chim dingmi si te lai. Pathian sunparnak ro a cotu kan si i Khrih ro co hawi kan si a ti i cu ro kan co khawhnak cu nangmah le keimah nih vancung khua khin siangpahrang fapa bantukin kan ṭhu te lai. Biakam hlun ah tahchunhnak an pek tawnmi Mephibosheth nan theih lai. David nih khua a ruat ti siangpahrang a si hnuah siangpahrang innchung nuam tuk i um hnuah an tlanval lio hrawng nungak an len lio hrawng tingtang an tum i hla an sak lio hrawng Jonathan he a thiangmi hawikomhnak an rak i hawikomhnak kong a ruah tik e ka kawipa Jonathan kha cu leidai tangah a ciam cang mu kei cu Bawipa nih siangpahrang ah a ka ser Aw khatluk ka hawi ṭha. A pa nih thah a rak ka timh lio zongah luat dingin a kawi ṭha a rak bawm zungzaltu Jonathan kha a cungah thil ṭha tuah ka duh ko ee. A tefa hotel an, an tang ti hnga maw? Amah fale an tan lo hmanh a u a nau Saul tefa chung khan pakhat khat an tang hnga maw a ti i siangpahrang cu an duh paoh cu tuah a si ko. Ra tuah u. Saul tefa nan hmuh hna si ahcun hika han ratpi hna u an ti i Ziba timi nu nih a theih tikah ah bawipa Ziba timi pa nih theih tikah bawipa an um ko Lodabar timi hmun khuate khi khua ki khua deng ah khin Jonathan i a fapa a um i a min ah Mephibosheth a si amah belte cu a ke ken in a bai A ke ken hi a bei le bei lo kha biapia ka chia lo. Zei bantuk a si kha bia ka chia lo. Ka duhmi cu Jonathan ruangah a cungah thil ṭha tuah ka duh caah a si. Zokzok in va au. Tawinak tein chim ko ning law siangpahrang nawlbia cu zokzok tein an tuah i an va au tikah Mephibosheth cu a therh bak in a therh. Siangpahrang innchungkhar i keimah auh cu ka pu Saul David thah aa tim zungzal tu Cu David siangpahrang pa u cu teirul cham awk pakhat hmanh a hmu ti lo i pei keimah teirul cham ah ka duh ko si ko cang hi a ti a ther ther phang bakin David ṭhutden hmai cun a va ṭhu. Mephibosheth na thin phang hlah kaan auhnak cu na ca thawng ṭha a si. Na pa Jonathan ruangah na cung i thil ṭha tuah ka duh caah a si. Nin ni thawk in siangpahrang fapa na si lai siangpahrang fapa bantukin siangpahrang inn chungah rawl na ei lai. Na pu nih a rak lakmi, Saul nih a rak lakmi ram paohpaoh kha nangmah ram uk bawi na ṭuan lai i siangpahrang hme deuh kan ti lai cu mah khai a chuakmi vialte kha nangmah nih naa lak dih hna lai. A khuaruahhar tuk. A sok hnik. Oh, Bawipa, Uico thicia keimah bantuk cung i cu bantuk vel ngeihnak ngeih cu dah ngai. Uico thicia cu Judah mi hna nih fih awk bik in chiahmi si uico ruak cu. Cu bantuk mi ruak bantuk fih a nungmi dah ngai. Ka cung i thil ṭha vel ngeihnak na tuah cu khuaruahhar tuk a si ee. Siangpahrang ka chuak a si caah cu ni thawk cun Mephibosheth cu siangpahrang innchungkhar ah siangpahrang cabuai ah siangpahrang fapa bantuk in rawl ei ve. Keimah hmanh nih ka eiter duh ai lo dawkaw. Kebei kutbei mi tlamtling lo khi zeidik kan hei fihter hna cu si lo mei. Cu mi pa ngakṭah kingro hohmenh bawmtu ngei lomi sal bantuk in ummi te kha a ui siangpahrang chung kha hlan lio Greek Roman vawlei ah hin siangpahrang le a kuttang mi ṭhi le lang zong rawl ei ti phung si lo. A bawi zong kha a tlangbawi pawl zong kha amah hika hmun a ṭhut sian anih cu tangah an ṭhu lai. Zeicahtiah siangpahrang cu siangpahrang ha chungkhar simi hna lawng rawl ei phung a si. Cuka tlangbawi ṭhutnak zong a ṭhu lo. Siangpahrang fapa bantukin cabuai ah a ṭhu ai i Saul i a rak lakmi ram vialte kha Mephibosheth nih cun ram ukbawi bantukin ei dih i siangpahrang fapa siangpahrang innchungkhar aa cang ti kha Samuel cauk pahnih dal kuanak nan rel si ahcun fiang tein nan hmuh khawh lai. Mah cucu Mephibosheth kong khi tuanbia si lo nangmah le keimah kong khi rak si ko cu. Fihnung ṭeifiak nangmah le keimah. Kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah David nih Jonathan ruangah ro a pek bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah siangpahrang innchungkhar kan va ṭhut te ding khi sui luchin kan ti lengmang mi khi kanmah nih kan vai chinh te ding mi vancung khua cun kan rem lam rem lai lo cu ka thei lo. A hei chim duh ngai mi cu siangpahrang ni na kan ti mi hna i an i chinh ding mi sui luchin aa chinh ding mi kan sinak cu a pawngte kan Bawipa Jesuh Khrih nih hling luchin kan ca rak i chinh hmasa ca a si. Dawtnak thuk taktak in a kan dawt hmasa ca a si. Cu tluk dawtnak cu maw kannih nih fawi tuk in kan zumh lai, fawi tuk in kan kalpi lai. Bawipa, hi tluk i ka cung na ṭhatnak vialte ruang Bawipa, zeidah na ca ka tuah khawh ve lai ti ti khawh i timh ding kan si cu thangzang tam deuh kan chim te lai. Kei cu ka chim zungzal kalnak pawn ka nolh zungzal ko lai. Vawlei cung an inn lo ca lawng nun hi vawlei cung a sung bik si ka ti. Motor ka ca lawng te hna nun hi a sung bik si ka ti. Nan i tinhmi zeidah a si? Bawipa ca zeidah naa tinh? Thangzan ah Pathian sunparnak kong glorification kong kan i, kan, kan i ruah ṭhan lai donghnak ah. Inn lo ca lawng in nun hi vawlei cung a sung taktak. Zeihmanh khi chuahpi hlei mi khi an si lo. Motor ka ṭha ṭha ruang i nun sawsawh hi vawlei cungah hnangamnak petu an si lo. A sung tuk. Bawipa ca i nun lawnglawng hi nun chan a si. Cucu Bawipa nih a kan khamhnak kan dawtnak vialte ruang han Bawipa zeidah a kan pek khawh lai ti tiang i Pathian rocotu kan sinak kong kha tuzan ahcun a vun kan chimhmi kha si. I pa le zei dah zahat zaw tlawmpal te kan chim cang i Galati dal thum cang 20 le cang ruknak a vun ka zul ta to Khrih Jesuh pehtlaihnak chungah Pathian fa nan dihlak in nan si cu zumhnak thawng na si. Okay. Cu zumhnak kan timi kong cu tuzan ah zumhnak thawng in zeidah kan si? Pathian fa kan hung si. Mah cucu khuaruahhar Pathian vel ngeihnak Paul nih ah sorry a dang a chuak sual rua van ka vei piak tau la. Okay. Kan vun dih khawh hngami kha kan vun zoh ta lai i Zumhnak kan timi nih minung kan sining a thlennak kong kha tawi tein a vun zoh ta ka duh caah a si. Paul nih Rom cakuat chungah Rom cakuat nan rel si ahcun Rom cakuat dal khat caang 16 caang 17 khi a mak takmi Bible ca a si. Pathian le minung i remnak cu a hram thawk in a dongh tiang zumhnak thawng a si ee ti kha atu le atu nolh lengmang mi si. Ca Rom cakuat ah hin zumhnak ti mi biapi tuk. Zumhnak nih cun zei bantuk thil dah a tuah ti kha hika tawi khawh chung tein vun chim ka duh i mah hihi The Case for Christ ti a ṭialtu hi Lee Strobel timi pa atheist Pathian a zum lomi Pathian um lo a timi pa nih Jesuh Khrih a cohlan hnu i a ṭialmi cauk a si. A ṭialmi cauk hi tam ngaingai. The Case for Christ a ṭial, The Case for Resurrection a ṭial, The Case for Christ a ṭial, phunphun a ṭial. A ṭialmi cauk a dihlak in New York Times best seller lawng te an si dih. Zei ruangah kan ti sian Chicago ah khin amah cu Chicago i khi tarinca an chuahmi i journalist a si. Journalist in master a ngahmi pa a si i cutin a paw a cawmmi a si. Chicago a nupi he in an hlang Pathian um lo timi a si. A nupi nih Jesuh a cohlan tawinak chim ko sih. Anih nih cun a duh in duh lo. A thinhung. Atheist timi le non khi free thinker timi nih khat lo cu. Free thinker timi cu keimah duh ten kum ko lai Pathian um lem lo zong ka ka sai lo timi khi si. Atheist timi cu Pathian um bak lo ti a zummi si cu. Cu tikah cun journalist a si i Jesuh Khrih kong he ka hlat tuah lai. Ka hlat ka hlat lai i lih a sinak kong he ka chim lai ti duh ti si cu. A hlat a hlat a hlat tikah amah nih a ṭial ning tein ka chim mi si kha amah nih a kauhmi si cahan mirang holh ka ṭial lengmang mi si. Mino ngakchia deuh nih rel an va duh tikah upa cu kan hei chim chih ko ka hei ti i. November ni riat thong kha kua sawm riat kum khat ah kan hnulei te khan si ko. Cu ahcun a si ti. After 2 years of investigating the evidence as an atheist, atheist pakhat dirhmun in Jesuh Khrih kong ka hlat lengmang ka hlat lengmang tikah I concluded that the Jesus story is true. Jesuh Khrih kong a thihnak kong mi vialte ca khamnak sernak kong a thawh ṭhannak kong vialte hi a hmaan tiah donghnak ah bia ka chahmi si. Not sure how to respond. I found the answer in John chapter 1 verse 12. Zeitindah cu a hmaan ning le ka zumh ning cu respond ka tuah lai ti kha ka hngal lo i cu ahcun ka hmuhmi cu Johan thawngṭha dal khat cang 12nak a si. Amah a cohlang i amah a min a zummi hna nih cun Pathian fa cannak nawl kha an ngei timi ka vun rel bak khan ka lung fiang a ti. Cucaah cun formula bantuk a vun chuahmi cu believe plus receive is equal to become. Kan hun zumh, kan hun cohlan, kan ta Jesuh kan hun cohlan tikah khin Pathian fa kan hung si, become timi kan hung si, sinak ah kan i thleng ti khi a si. Cuticun Jesuh khi cu ka nunnak dihlak ka hun zumh i a ti amah nih tette khanmi cu. Cun hu cun ka khuaruah ning aa thleng a ti. Ka nun ning aa thleng a ti. Ka lam zulhmi aa thleng a ti. Thil ka hmuh ning a ka nuamhpi thu thil vialte khi zeidah aa thlen? A ṭhatnak lei le positive lei le khuaruah khawhnak lei le nemnak daihnak lei lawng tein aa thleng dih a ti cun atu i cauk phunphun te cu a hun ṭialmi a si. Chim duhmi a si kan ti si ahcun Tawidan vun chim ta ko selaw Jesuh Khrih kan hun cohlan Jesuh Khrih kan nunnak dihlak in kan hun zumh taktak tikah khin Pathian fa kan hung si Pathian fa sinak kan hung cang ti kha a chim duhmi si. Zahan ah tlawmpal ka chim cang. Kan nu he kan i pehtlaihnak kong nan nupi he nan i pehtlaihnak kong kha vun ruat hnu mah khin a tlamtling bik ko. Kan nupi le cu midang pi an rak si. Sihmanhsehlaw kanmah he kan vun i pehtlaih le cangka an status bak kha aa dang ko. Ka pa fa sinak nawl kha an ngei cang. Ka pa rocotu sinak nawl kha an ngei cang. Cucu Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi Pathian fa cannak nawl zumhnak kong a si ti kha nizan ah pakhatnak kan chimmi kha tu zong ah khan vun nolh ta ka duhmi kha a si. Kha atu ah sorry anak ṭhan lai khai a si hnga. Okay. Cucaah a tlangpi nizan kan chimmi kha kan vun funtak ṭhan a si ahcun Pakhatnak ah justification kan timi cu hrawmhchom thiannak a si i Pathian nih a fapa Jesuh Khrih in a thiamnak, a thiannak, a ṭhatnak kha God's righteousness kha run hrawmh cangmi kan sinak kong kha pakhatnak ah a si. Cu Pathian fale kan si cang hnu ahcun tuchun i tuzan zan caan kan chim ṭhan dingmi cu chungkhar thar chungah Pathian uknak chungah Pathian chungkhar chungah kan hun i ṭhial tikah zeitindah kan nun lai, zei lungput in dah kan nun lai, ho nih dah kan hruai lai, zeitindah kan nunning kan hman lai tinak kong kha a si. Cucu Mirang holh cu nifa nunnak ah a langmi thiannak tiah kan timi kha si. Atu kan chim lengmang sanctification kan timi cu a si i mah cucu imparted righteousness te zahan zong zong ka chimmi Pathian nih Pathian fa kan si ruang i a thiannak kha thi kan i ronh bantukin a thiannak a dinnak kan nunnak i nifate kan nunnak kan langhter dingmi kong kha si cu kan nun chung vialte Mirang holh cun experiential asilo practical sanctification kan sinak in Pathian fa sinak cu kanmah tuahsernak in a si lo, Pathian fa kan si. Cu Pathian fa mi ding mi thiang kan sinak cu nifa kan nunnak tinah kan langhter lai. Nan nih an kotu hna nan pa cu a thian bantuk nan dong thiang ve u, nifate kan nunnak thiannak kong kha a si lai i a pathumnak cu a si lai kan ti si ahcun a tling te dingmi thiannak glorification. Nihin ah cun Jesuh Khrih nun kha kan cawng i pa lungput kha kan zoh i nifate kan nunnak a thiannak in kar kan hlang kan ti lio ah khan vawlei cungah ahohmanh a tlingmi an um lo. Bible ca pahlei thum ah kan ṭial piaktu mithiang Paul zong nih hin ka tling cang ti a si lo ee. Kan tling kho lo. Tlinnak taktak cu ni ni khat final consummation Jesuh hmai ton te kan i ton tik lawnglawng ah khin a tlingmi cu kan si te lai. Sualnak lo in ka um te lai timi khi sualnak lo in atu an kan um kho rih lo, kan um te dingmi kha a si. Sihmanhsehlaw cutin kan si tikah kan tling lo ti kha si lo, nihin kan nunnak zeitin dah dinnak chung kar kan hlan i cu dinnak chungah cun te thiang thlarau nih a kan hruai tinak kong kha tuzan i kan chim dingmi cu a si. Cucaah atu ka chim lomi Douglas Moo nih a chimmi cu Christ became man so that we become more like more God-like. Jesuh Khrih cu minung ah a rak i cannak cu kannih minung nih hin Pathian kan lawh deuh chin lengmang nak hnga ding ca a si a ti. Jesuh minung i a hun i can cu kanmah nih hin Pathian kan lawh deuh chin lengmang nak hnga ding ca a si ti pakhatnak. Pahnihnak chim rihmi cu He takes our sin that we may take his righteousness in us. Amah nih kan sualnak kha a lak cu kannih nih Pathian dinnak tu kha kan i lak ve nak hnga ding ca a si. Kan sualnak thuampi kha a lak cang caah kannih nih Pathian dinnak thuam kha kan i hruk kan i lak ve nak hnga ding ca a si. Nifate kan nunnak a lang dingmi thiannak kha si a ti i cucaah zeitindah cu Khrihfa kan nunnak cu an fianter kan ti si ahcun atu kan vun langhter bantuk hin nihin ah Pathian fa kan si cang. Kan zumhnak thawng, kan cohlannak thawng in Pathian fa kan cang, Pathian rocotu kan si cang, zungzal nunnak ngeitu kan si cang. Cucu nifate kan nunnak ah cu thiannak Jesuh duhnak lei ahcun kan kal chin lengmang, kan kal chin lengmang. Zei in? Nawlngaihnak in Bawipa na kan siter duhmi nunning in nifate kha kan kal chin lengmang. A donghnak ah dah kan va phanh te lai kan ti si ahcun cuti kan i zuam cuahmah lio ah I am not yet perfect, kan tling dih ti hi a si kho rih lo, but I press on towards the goal. Khi kan i tinhmi vancung khua kan va si te lai dingmi nunnak zohchih khin kar kan hlang cuahmah. Bawipa nih a kan dawt i vancung khua cun dawtnak lawng ten a khat lai caah nihin kan nunnak hi cu vancung in kan va nun te dingmi kha atu ah hin rehearsal kan tuah chungnak si vawlei hi. Khuai ah an kan remh piak tikah, hla an kan sak piak tik, rehearsal an tuah tawn si lo mei? Rehearsal an tuahmi te kha khan an rak remh tawn. Cu bantukin vancung khuai kan va nun dingmi kha vawlei ah hin rehearsal kan tuah chung. Rehearsal cu voi tam nawn khi tuah a hau, cawn dih hau caah a tling taktak lo. A tlingmi taktak kha cu vancung khua khan a si te lai. Cu i kar hlannak kha zumtu kan nunnak cu a si ti kha hika ah hin a tawi tein vun chim ka duh. Cun Paul cawnpiaknak ah hin already now, atu ah hin ka ul ka nau hna, Pathian fa kan si cang si lo mei? Johan zong nih ti, Paul zong ti, Pathian fa kan si already now. Atu ah hin mi sawsawh kan si ti lo, Pathian fa kan sang. Johan caan tam ka chimmi kha si. Asinain zei ti rih kan ti si ahcun and not yet, asinain kan tling dih taktak rih lo. Cu lakar ah ummi kan si. Cu lakar ah ummi hna nih Pathian nih thlarau in a mi ah a kan ser tinak kong kha tuzan i kan zoh dingmi kha a si lai i a cheu khan a caan kan vun pek te lai i cucaah kaltak ko silo kha. Rom cakuat dal nga cang 12 in cang 20 le cang khat lakar ahcun zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Adam chung ummi sinak chung in Jesuh Khrih chung ummi sinak chung i transfer nak kong kha Rom cakuat dal 12 cang 12 in cang 20 le cang khat tiang kan cawnpiakmi cu si. Thurem khi pennak pahnih chungah Adam pennak chung chanhlun chung muihnak chung le chanthar velngeihnak Jesuh Khrih velngeihnak chungah zeitindah kan i ṭhial tinak kong kha atu vei nih Rom cakuat kan cawnpiakmi cu si. Rom 5 21 ai tin ai ti. Cucaah sualnak nih cun thihnak kha hmangin a kan uk bantukin Pathian vel nih cun dinnak kha hmangin a kan uk i Khrih Jesuh kan Bawipa thawngin zungzal nunnak ah a kan kalpi. Hlan ahcun ho dah rak kan uk? Hi sualnak Adam sualnak pi nih hin a kan uk i cu sualnak pi cu kan chungah um i kan chungah khan cu nih cun kan nunnak kha hruai thihnak kan phakpi. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih dawtnak kan ngeih cang caah kan nih cu kha Adam pennak chung khan kan pen kan thial cang. Khrih pennak chung Khrih chung kan va i thial cang i cu nih cun zungzal nunnak kan phanhpi ti kha a si. Cucaah pakhat hnu pakhat var pakhat pakhat vai hrilhfiah caan kan ngeih lo caah pennak pahnih kan i ṭhialnak kong kha tuzan kan chim ding cu si. Hlan pennak, Adam pennak le Jesuh Khrih pennak chung i kan i ṭhialnak kong kha a si. Cucaan zumtu kan nunnak khan Paul nih a chim pengmi cu in Christ timi a chim lengmang, Jesuh Khrih chung i nun ti chim lengmang. I Jesuh Khrih chung nun ti topic pakhat hmanh in cawnpiaknak zong ka tuah tawn i a za mi Jesuh Khrih chung nun timi hi a thuk ngaimi a si. Kan Lai Bible Jesuh Khrih chung nun timi kha Jesuh Khrih a pehtlaih tiah a hrilhfiah lengmang i kei cu a hmaan tuk ka ti, ka uar tuk. Zeicahtiah Jesuh Khrih chung pian khi khan vun zoh hmanh law mipa pakhat Jesuh Khrih chung a vung um ti khi kan mitthlam kan vun suai tikah khin a har ngai. Cun Jesuh Khrih nih ka chungah nan um ahcun tiah Jesuh Khrih chung kan um hoi. Hika hin William a chungah Jesuh, Jesuh chungah William ṭhiamṭhiam. Sinain a chim duh ngam cu pehtlaihnak kha a si. Chan bawinu le keimah, kan nu le keimah, na nupi le nangmah nan hun i pehtlaih tikah sinak thar chung na hei ṭhialnak, Jesuh Khrih na hun i pehtlaih tikah, Jesuh Khrih chung na hun um tikah na khuaruah ning, na umnak vawlei, na hei i tinhmi, lawmhter na timhmi vialte aa dan dih cangnak kong vialte, pa na ro na comi na pa zong aa dan cangnak vialte, na inn hlun na pennak hlun in pennak thar i uknak thar na ṭhialnak vialte kong kha hika a kan cawnpiakmi cu a si ti cu cu tuzan ah hin a bik in kan vun zoh dingmi cu a si. I cucaah a hlei khun in tuzan ah hin khi kan vun i dinh hlan deuh te vun chim ka duhmi cu Khrihfa kan thianhlimnak cu pakhatnak bik ah mithiang si ding ah si loin mithiang sinak in nun ding kha Bible nih a kan cawnpiakmi si. Holiness is not the way to Christ. Christ is the way to holiness. Ka thiang lai, ka ding hmasa lai, kaa zuam lai i Jesuh Khrih sin ka phan lai ti kha Khrihfa kan zumhnak si bel lo. Mithiang ah ka ser cang, misual pa kha mithiang ah ka cohlan cang timi mithiang sinak tu khan thianhlim leinak tu kar kan hlan ding kha si. Jesuh Khrih pehtlaihnak tu kha thianhlimnak lei kar kan hlanpi tu si ding si ti kha pakhatnak ah biahmaiṭhi bantukin vun chim ta ka duhmi kha si. Hello. Hello. Bawipan thluachuahnak pe chin ko seh. Rom cakuat dal nganak nih tu ka chim bantukin Adam asilo sual pennak chungin Khrih velngeihnak pennak chung i a kan luhpinak kong kan phut kan tawk lo laksawng Khrih nih a kan pekmi velngeihnak chung a kan luhpinak kong kha a kan cawnpiak i Rom cakuat dal ruknak na rel a si ahcun sual sal sinak chungin dinnak Khrih sal sinak chung i kan i ṭhialnak kong kha a chim. Sual sal kan si ti lo. Sual pennak chungin dinnak pennak chung kan kan ṭhial cang caah Kawlram uknak chungin hika uknak chung kan rak i ṭhial cang caah Kawlram uknak phung kha ka zulh awk si lo, American uknak phung kha zulh awk si cang tinak kong kha a kan cawnpiak i cucaah nawlbia kha Nawlbia nupi sinak chungin Khrih nupi thar sinak chung kan i ṭhial cangnak kong kha a kan chimh. Cucaah cun Rom cakuat del del sarih cang khatnak ka te le a tlang te te ka vun rel lai mi hihi nan rel tikah khan thangzan kha a si khawh si ahcun a biahalnak a suimilam a cheu hrawng kan vun on te lai thangzan tuah khan a tlangpi halnak a si ko salo zan lawng a caan kan ngeih cah khan nan fian lomi te sala ka ti caah a si. Rom cakuat del sarih cang khatnak ah cun ka u le ka nau hna nannih nih phung kha nan dihlak in nan hngalh ko caah chim kan duhmi hna hi nan hngalh khawh ko lai. Phung ning phung nih hin minung cu a nun chung lawng a uk. Tahchunhnak ah va a ngeimi nu cu a va a nun chung lawng ah phung nih cun uk. A va a thih ahcun a va sin i a ṭem chihtu phung khan a luat. Kha a lakkar kha ka vun lanhtak lai i Caang ruknak a sihmanhsehlaw thong chungah a rak kan hrengtu nawlbia nih khan kan thih cang caah nawlbia khan kan luat cang. Cucaah ninghlun ṭialmi nawlbia lam zulh khan Pathian rian cu ṭuan ti lo ṭuan ti loin ningthar thlarau lam zulh in kan ṭuan cang. Mah cucu Rom del si del riatnak cu thlarau nih hruaimi nunnak kong kha a kan cawnpiakmi si introduction bantuk ah vun chim ka duhmi a si. Kan fian khawhnak hnga ding caah a kan bawmtu siseh ti ka duhmi cu hika zawn ah hin Paul nih a chim duhmi cu Jesuh Khrih kan i pehtlaih hlan ah khan cun nawlbia tangah kan rak um i nawlbia nupi bantuk kan rak si. Kha nawlbia nupi kan rak si lio ah khan cun nawlbia ta kan rak si, nawlbia phung kha kan rak zul. Chim duhmi cu kan nu nih cun keimah tang i um chungah khan cun keimah phung kha zulh hau kha, tlangval dang va chawn hlah, nupi vei khi va duh hna hlah ka ti, phung nih khan uk. Sihmanhsehlaw keimah ka thi ah khan cun e ti, keimah ka thi ah khan cun kan nu kha nungak sinak nawl a ngei cang. Nungak sinak nawl a ngei cang i va ngeihnak nawl zong kha va ngei tang tikah keimah ka thih hnu kha kan nu nih va dang a ngeih ah khan cun va cung pa duh a si ti maw? A si ti lo e ti kha chim duhmi si. Cu bantuk cu Khrih he kan i pehtlaihnak khan si e tiah Paul i chim tikah kan i hrilhfiah palh tawnmi cu nawlbia a thi cang, nawlbia zeihmanh a si ti lo tinak lei kan lakmi kha si loin hotu dah a thi deuh? Nu le va ummi chung Paul nih a chimmi cu nawlbia va thihnak pungsan kha chim nan a thi taktak mi a si. Kanmah nupi kanmah tu kha kan thi. Nawlbia kha kan zulh khawh lo caah hika hin nawlbia nih a kan cawnpiakmi cu si kan ti si ahcun nawlbia nih a sual maw? Sual hlah, Paul nih a chim. Nawlbia cu sual maw? Sual hlah. Asinain nawlbia zei he dah aa lawh? X-ray bantuk a si. Mah khi X-ray a si. X-ray cu kan sualnak, kan chung ummi kan tlamtlin lonak, kan thin, kan pawpi hi kan hmuh khawh lomi vialte a kan hmuhter cu tu ce sing sen X-ray nih a kan hmuhter. Asen X-ray cu damnak si zong a si lo, sibawi zong a si fawn lo. Cu bantuk nawlbia nih a kan hmuhsakmi cu kan sualnak, kan tlamtlin lonak, Pathian nawl kan buarnak vialte kha nawlbia nih misual kan sinak tu kha a kan theihter i cu nawlbia cun kan tlin lo caah nangmah le keimah kha kan thi. Kan thih cang caah hi kan zoh hmanh u law, kan thih cang caah kha nawlbia nih khan kan cung a nawl a ngei ti lo cu. Tahchunhnak ah kan nu a thi cangmi cungah keimah nawl ka ngei ti maw? Ka ngei ti lo cu. Kha a thimi nunnak ho nih a thawhpi? Jesuh Khrih nih a thawhpi cang caah Jesuh Khrih lei ah khan kan hung um cang, su khan kan i fon cang. Cucaah kha nawlbia phung khan kan nung ti lo, Jesuh Khrih pehtlaihnak phung khan kan nung cang ti kha mithiang Paul nih a kan cawnpiak lengmang mi Rom cakuat dal ruknak na rel siah cun na fian dingmi a kan cawnpiakmi cu a si ti kha hika han vun langhter kan duhmi kha a si. A fiang chinchin lai tiah ka ruah. Hika hin nawlbia le nangmah cu nu le va bantuk te nan rak si kha nan hmuh ko kha si lo mei? Cucu Rom cakuat dal si cang hnihnak ah khan tunai kan vun relmi ah khan kan hmuhmi si. Sihmanhsehlaw nawlbia kha a thi, nangmah kha na nung tinak a si lo mi khi a hmaan lomi si ti. Nawlbia cu a thi lo, Pathian si a rami a si, a thiangmi si ko. Asinain nawlbia zulh khawh lonak ruang tu khan kanmah kha kan thi. Hotu khan a thi ka khen zam hanu? Nawlbia maw thi nangmah? Kanmah tu kha kan thi. Tuna kan chim bantuk khan kanmah kan thih caah ho nih dah kan thawhpi? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan sualnak thihpinak chung khan a kan thawhpi i nunnak thar ah Jesuh Khrih a nungmi kan si cang ti kha Rom cakuat dal ruknak le dal sinak zeimawzat nih khan a kan cawnpiakmi si. Cucaah sual sal nan rak si ah khan dinnak chungin nan rak luat. Asinain zeitel a miak nan hmu maw? Atu i nan i zahpimi thil hna dah ti lo hi cu zeihmanh nan hmu lo. Cu hna an donghnak cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw atu cu sualnak chung khan luatter nan si cang i Pathian sal nan si cang. Nan miakmi cu Pathian sinah pekchanhmi nunning kha a si i cu nih cun a chuahpimi cu zungzal nunnak a si tiah Paul nih a ti duhmi nunnak kha cucu a si ee ti kha a vun kan cawnpiakmi si. Cucaah Rom cakuat dal riat cang ngannak ah kan hun i kal ṭhan lai i an minung sining nih tuah a ti ning paoh in a nungmi cu minung sining nih an duhmi nih khan an lungthin cu uk hna. Thlarau nih a chimmi hna ningin a nungmi cu thlarau nih a duhmi nih khan an lungthin kha a uk hna. Cucaah thlarau ukmi le minung timi hi kan Mirang Bible ah hin a hman lengmang mi ahcun taksa sinak a si mu. Greek holh cun sarkos, taksa duhnak, sual duhnak nih kan nunnak awk ah khan cun hlan lio Adam nunning nunning hlun chungah kan rak um tinak a si. Hika hin mihlun old man chung kan rak um i cu old man chung um paoh siah khan cun a nunnak kha self centered a si ko lai. Amah kha a biapitter zungzal ko lai. Ma cu kan i cheknak ding si. Self center kan si ko lai. Adam chung kan rak Adam cu amah nuamhnak lawng te a kawlmi si, amah zawn lawng a ruatmi si. Pathian bia zong a ruat ti lomi si. Cu bantuk cu a si. Pahnihnak ah Jesuh Khrih mithar chung na nun si ahcun na nunnak ah God centers a si cang lai. Pathian kha biapi bik ah na chiah cang lai. Bawipa nih sin si hna seh tiah ka duh ti si ahcun kan vanak zong an Pathian tu kha pi dawh kan chiah cang lai. Kan va kha kan dawt kan uk ka pat tuk ko bu ah Pathian duhnak le kan va duhnak aa dangmi i thim ding si ahcun Pathian duhnak kan thim cang lai. Tangka le Pathian thim ding ma si ahcun a ṭha lomi tangka nih a kan hruainak hnga cun Pathian kan i thim cang lai. Mah cu God centered ah kan i ṭhial cang lai tinak a si. Pahnihnak ah nuamhnak nih a hruaimi nunnak a si lai. Feelings oriented a si lai. Taksa sinak nih Adam sinak nih nunnak a hruaimi vialte hna cu feeling oriented a si lai. Aa nuamhnak hmun poah khan a kal ko lai, a thinlung duhnak poah khan a zulh ko lai. Biaknak lila Pathian biaknak kan ti hmanh hi a nuam deuhmi paoh kha duh lai. A nuam lo deuhmi paoh kha cu a hrial ko lai. Feeling oriented a si. Hmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a ukmi nunnak, thlarau nih ukmi nunnak cu Pathian bia nih a hruai cang lai. Commands oriented. The words oriented. Pathian bia nih tin dah siter a ka duh? A har, har ko seh. Pathian duhnak a si. Ka tuah cun a har lai nain a theipar kha lawmhnak a si, a thlum lai ti i Pathian bia nih a hruaimi nunnak kha a si. Ti. Pathumnak, duhnak nih ukmi desire dominated a si lai i mithar a simi hna cu thlarau nih ukmi spirit control a si lai. Pathian thlarau nih khan kan nunnak kha control cang lai. Cu Pathian thlarau cu kan duhnak chung khan rian a ṭuan lai tuah cathiang kan hmuh bantuk khan kan duhnak chungah khan rian a ṭuan lai i kha thlarau duhnak cu a har zong a har deuh men lai. Taksa duhnak bantuk he aa ralkahmi zong kha si men lai. Rom cu ka dal riat na rel ahcun adal sin rel na hmuh lai cu si Sihmanhsehlaw kha kha kan cah nunnak a si tiin kha tu kha kan i thim lai, kha tu kha kan i ukter lai. Cubi nunnak hi aa ṭhialmi nunnak kha nunnak thar tiah kan timi cu a si. Cu nunnak pahnih cu an i ral. Rom cakuat dal sarih cang 20 cang hnih cang 20 cang thum ah kan chunglei mi cu Pathian phung ah khan aa lawm. Sihmanhsehlaw ka chung i phung dang a rak um ve kha ka hngalh i cu phung cu ka lung nih a ṭha a timi phung a rak dohtu kha a si. Rom cakuat dal si cang 20 cang hnih cang 20 cang thum kha Rom cakuat kan vun hrilhfiah cuahmah lio a si ti mah kha kha si caah kan chunglei in ṭha kal um cang. Okay. Khatlei pa nih old man nih khan a kan dawh. New man nih khan a kan dawh ve. Cu thil pahnih cu heh tiah an i chut, an i dok, an i tu, anmah le anmah kha ho ta dah ka si deuh lai tiah ho nih dah lak khawh deuh lai ti an i zuam ti kha a chimmi kha a si. Cucu Paul nih a chim lengmang mi kha si. Cucaah cuti kar a hlanmi nunnak cu sualnak sal nan rak si ah khan dinnak chungin nan rak luat. Sinain zeitel nan miakmi nan hmu maw? Atu i nan i zahpimi thil hna dah ti lo cu zeihmanh nan hmu lo. Cu hna an donghnak cu thihnak a si. Khika khin zoh hmanh law. Vawlei pahnih chungah zumtu hi ummi kan si i vancung khua taktak khi vawlei pakhat ah khin fulin kan lut rih lo. Vawlei le van lakkar i ummi kan si lio ah Jesuh Khrih kan rak i pehtlai hlan ah khan cun khi thlarau nih hruai ning he khin kan rak luat kan nih cu. Min Aung Hlaing American ah um selaw atu ah hin an tlaih lai thong an thlak lai an thah diam cang lai cu. American ram chung um lo ca American uknak khan rak luat cu van ṭhat ah si lo mei. Cu bantukin Khrih he kan rak i pehtlaih hlan ah khan cun taksa pennak chung lawng khan kan rak um i cu ahcun zeitindah kan tuah? Sualnak nih khan cikcin bantuk kan nunnak hi kan hngawng in a kan reh i a duh pawn a kan hruai i a duh pawn harnak kan pek. A donghnak ahcun nun huam ti loin mah le mah nunnak i laknak te hna si lo mei zu le sa in minung lo dirhmun i dirnak te hna kheo nih dah a tuahmi si. Hlan lio i kan nunning hlun taksa duhnak Satan nih a rak tuahmi thil lawng te an rak si. Kha te khan nan miakmi pakhat te lo ma um nai sai hlah a donghnak thihnak kan phakpi pei tu pei si ko cu ti kha Paul nih atu le tu zumtu hna a chimh ṭhanmi hna kha a si. Sihmanhsehlaw nihin kan nunnak tu ahcun khoika dah kan i ṭhial cang? Jesuh Khrih chung le khan kan rak i ṭhial cang. Jesuh Khrih chungah khin kan umnak khi a ṭhial cang. Asinain fully in vawlei in kan luat kho rih lo, taksa sinak kan luat kho rih lo si lo mei? Cu chung i kan um lio caan ah zeidah biapi tukmi si kan ti si ahcun kan eimi ti le rawl kan i hawikomhmi thil hi a rak biapi tuk. Cuti ahcun Paul cakuat si ti lo James cakuat pali James cakuat dal linak cang li cang la nga kan vun i hlan hmenh lai. Zumh awk tlak lo minung hna vawlei he i hawikom hi Pathian he ral a si ti kha nan hngal lo maw? Pathian nih kan chungah a chiahmi thlarau cu duhnak ṭihnung in a khat an ti bantuk khan a si. Vawlei he kan i kom tuk i vawlei he rawl kan ei ṭi tikah vawlei nih a kan pekmi ti le rawl nuamhnak si lo mei Bawipa nih duh lomi thil lawng te kan ei lengmang tikah kan ei lio ahcun cabuai kan i hrawm ṭi lio ahcun a nuam ngaimi a ṭha ngaimi a lo nain zeidah chuak cu kan taksa sinak pi kha a ṭhang a ṭhang ciammam i kan thlarau sinak kha ṭhang kho ti lo i kan taksa sinak kan thlarau sinak kha tho kho lo a nam cang i khi zeihmanh a tuah kho lomi dirhmun ah khan a phan cang si lo mei taksa thi rawl lawng te kan pek si ahcun kan thlarau kha khi a paw a ṭam tuk cang i thi aa tim cang i zeitik dah ka thih lai tinak lawng a bawh cang. Sihmanhsehlaw Pathian thlarau he kan i hawikomh ahcun Pathian kan nunnak kan ukter ahcun dawtnak kan nunnak kan ukter ahcun Pathian bia he nifate kan nunnak kar kan hlan a si ahcun Pathian bia khan kan ṭhawng i sualnak kha kan kut tangah kan chia i kan duh paoh in kan duh paoh in rian kan fial. Tangka nih kan uk ti lo, tangka khan uk cang. Vawleicung thil zong vialte khan kut tang ah um dih cang. Pathian min in kan control khawh dih cang. Satan duhnak, thlarau duhnak kha pawṭam in um cang kan nunnak kha ṭhawng cu mi nunnak chung khan kar hlang cang ti kha mithiang Paul zong nih a kan chimh. Cucun uktu pahnih chung kan um tikah hin aho he dah rawl nan ei ṭi lengmang? Aho dah rawl na dangh lengmang? Aho he dah nuam tein caan nan hman ṭi lengmang ti cungah khan na thlarau nunnak ṭhawnnak zong kha um lai. Laimi kan zumhnak ah poi ngai tawn rua ti ka ruahmi cu thlarau co te hna hi minute 5 hrawng thlau vun cam phut vun ti kan chung a lut dih phun khin kan ruah cu a si lo cu. Kanmah nih Pathian dawtnak kan hun ruah i Pathian bia a kan chiahtakmi tirawl kan eimi chungin nifa kan nunnak a ṭhang i rianṭuannak a lang i a bala a ṭha i si lo mei sualnak a tei khotu dirhmun kha dawk a rak si cu ho thawngin Pathian ṭhawnnak thawng a si cu cu a si Pathian bia Pathian duhnak kan nunnak chung i kar kan hlanpinak chung a si ti kha Paul nih a kan cawnpiak duhmi cu a si. Cucaah kan hngalhter duh pengmi Paul nih a kan chimh pengmi cu sualnak chungin luatter nan si cang i dinnak sal ah nan i cang cang ti kha Rom cakuat dal ruk cang 18 ah a chim. Khika khin vun zoh hmanh law. Kan va si te lai dingmi khi cu zoh hmanh u khika khin vawlei sinak he khin kan va luat dih cang te lai. Bawi Jesuh Khrih vailamtahnak nih khan vawlei sualnak chung a kan hri a kan ṭemtu hri le hreng vialte chung khin a kan khamh cang a kan luatter cang. Kan va si te lai dingmi cu khika hmunhma Pathian he sualnak loin va um te dingmi thiang te va um te dingmi khi si te lai. Cu zohchih cu nifate kar kan hlan a hau. I Rom cakuat a si lo nain aa pehtlaimi si caah Ka duh tukmi Bible ca zong siah zong ka zahmi si nain Bible ca vei kan ka vei kan vun rel ta hmet lai. Kha mah hi hi cu va zah u law ka duh. Rom cakuat nan rel dih zong amah hi te va zah veu ti ka duh. Kha vun ka zul hmenh u. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt hi ruat hmenh u. A kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa tiah ti kan si. Kha fak pin tu cu chim u. Pathian fa ti lawng hmanh si loin a sin kan si hrimhrim. Fak pin ah a dim tuk ah. Hi ruangah hin vawlei nih a kan hngalh lonak cu a si. Pathian zong kha a hngal lo. Ka dawtmi ka fale hna, atu ah hin kannih cu Pathian fa kan si cang. Asinain zei kan lawh lai cu a fiang rih lo. Sihmanhsehlaw Khrih a langh tikah amah Khrih bantuk cu kan si lai ti kha kan hngalh. Zeicahtiah a sining taktak tein kan hmuh lai. Khrih zohchih in cu ruahchannak a ngeimi paoh cu Khrih kha a thianhlim bantukin thianghlim tein a um ve. Mah hihi Khrihfa kan zumhnak mah caang thum nih hin a fianh khawh dih. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt kha ruat hmanh u. A kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa tiah timi kan cu kanmah hi kan si i Pathian fa ti lawng hmanh si loin a si in kan si hrimhrim. Na fale khi na inn ah rawl na pek lomi na ho dah um? A kong na ruah lomi ho dah um? Na ro na cheuh lo dingmi ho dah um? Pathian fa kan si, a sin kan si hrimhrim. Vawlei tu nih cun a kan hngal lo a ti. Ka dawtmi ka fale hna, atuan kan nih cu Pathian fa kan si cang. Asinain zei kan lawh lai cu a fiang rih lo timi cu kan thi lai maw kan nung ṭhan lai maw hell maw kan tlak ṭhan ti a fiang lo ti ka chim duhmi si lo. Vawlei i kan nun rih caah hin vawlei nih zei bantuk harnak dah kan pek rih lai, zei bantuk kan ton lai ti kan hngal rih lo. Ready tein um ko tinak khi si. Sihmanhsehlaw amah Khrih a langh tikah cun amah Khrih bantuk bak kan si te lai ti. Vancung khua kaa ngaih bikmi cu amah Khrih bantuk si dawh si cu. Mah cucu Jesuh Khrih cu aa dawh lai maw? Dawhnak ah khin a si lai lo cu. Sualnak loin kan va um te lai timi khi Jesuh khin lawhnak cu si te lai. Nihin ah zei ruangah dah kan lungre a theih? Zei dah kan lungre a theih? Zei dah kan i nuam lo? Sualnak ruang lawng te si cu hi sualnak na hmanmi lawng te si cu. Sualnak lo i kan um tikah khan cun aa dawh lomi zong nih khan aa dawhmi kha khar awk um ti lai lo. Siabawi zong nih hi tluk i pasatal hi tiah ka khar hlei ti lai lo. Keimah zong nih an nu aa dawh ning hi tiah ka khar hlei ve ti lai lo. Khar awk um ti lai lo. Mah kha bantuk te hna kha sualnak chung a chuakmi lawng te an si. Khi tikah khin cun sulmai kan Khrihfa bu kan sak tawnmi sualnak lo in ka um te lai. A dinnak in kaa thawmh tikah sualnak lo in ka um te lai ee ti. Cucaah cun a tanglei vun timi te kha ka chim duh ngaimi te sing vun ka zul riu. Khrih zohchih in cu ruahchannak a ngeimi paoh cu Khrih kha a thianhlim bantukin thianghlim tein a um ve kha. Khi khi thil khi kan vun i zohchih tinak si cu khi kan va si te laimi zohchih in Khrihfa cu a nungmi kan si. Nihin caan a nungmi kan si lo. Past ca i a nungmi zong kan si lo. Khika kan va si te lai dingmi zohchih khan nifate kan nunnak cu kan hman. Kan i lawmhnak le kan hnangamnak cu Jesuh Khrih kan tuahpiak ciami a si. Nifa kan nun kan hei zohchunmi cu kan va si te lai dingmi thianhlimnak khi si caah Khrih zohchih in cu ruahchan a ngeimi paoh cu thianghlim tein um ve ka fale hna thei u law. Cucu nifate Thiang Thlarau nih kan nunnak ah sanctification a kan thianter lengmangmi nunnak a si ti kha zeitik hmanh ah kan philh lai lo. Kha mi nih na fianter tuk hrilhfiah zong hau ti lo. Ka uar ngai ma hi te hi in zoh tuah hna usih. Nanmah nih vun ka fianhter u tiah ti ning law nanmah nan ka fianh khawh deuh men lai. Fiang tuk tiah ka ruah. Cucaah thi a hmangmi nan pum kha sualnak nih uk ti hlah seh. Thi a hmangmi nan pum hi nan pum hi sualnak nih thah lengmangmi hi sualnak nih uk ti hlah seh, an thattu hna si ti ka chim duhmi si. Cucaah kan nunnak ah kan nunnak i kan duh thimnak ah kan nunnak i biachattu dingah kan nunnak ṭhutdan sang ah kan ṭhutter dingmi hi Jesuh Khrih si cang a hau. Phundang ka chim si ahcun hika rak zoh hmanh law kan khuaruahnak, kan hna nih a theihmi, kan lei nih a chimmi, kan kut nih tong a duhmi, kan ke nih kal a duhmi, sek lei zong si ko seh, sek lei zong hi Pathian nih thluachuah pek i kan pekmi si. Ningcang te kan hman ahcun Pathian thluachuahnak a si. Sinain ningcang lo sualnak i Khrih nih uk lo kan hman si ahcun thihnak a si, si lo mei? Cu lawng si loin kan thinlung, kan mit nih zoh duhmi thil vialte hi ho nih dah uk lai? Sentha a kan uktu dingah Jesuh Khrih kan chiah lai. Kanmah duhnak tu kha a tang te kan ṭhutter lai i S timi khi self tinak si maw? Cu tikah cun kha self nih khan a bawipa lawng kha zulh a bawipa duhnak tein kha thil vialte a tuah dih tikah khan Khrih a thianhlim bantukin a thianghlim kho ve a ti. Kan khuaruahnak, kan mit, kan kan kha kan hna, kan ka nih ei a duhmi, tongh a duhmi, kan hnar nih hnim a duhmi, sexual organs and skin, kan tak nih hnor a duhmi thil vialte hna zong kha Bawipa nih a control mi si kha hau a ti. Cucaah thlarau ngeih kan ti lengmang mi hi Khrih thlarau ngei lo mi cu Khrih ta an si lo. Cucaah u le nau hna, nan pum kha taksa duhnak nih ukter hlah u, Khrih thlarau tu nih uk hna seh. Khrih thlarau a lengmi cu Khrih ta an si lo. Khrih thlarau ngeih cu zeidah a si? Voi tampi ka ngakchiat lio ka ruah tawn cu Khrih thlarau ngeih ti e ka chung te khin Jesuh bantuk te khi a to lai, ngakchia bantuk te khin yohtu bantuk te khi a to lai ti bantuk kan ruah sian si lo cu. Douglas Moo nih a chimmi a si kan ti sia cun ka khan kan vun langhter mi khan a vun i tel i thlarau ngeih kan timi cu Khrih thlarau duhnak in mah duhnak uk kha si. Khrih thlarau tu nih khan Pathian duhnak tu nih khan kan nunnak kha a hun uk tikah khan Pathian thlarau kha kan nunnak a hung ṭhawng i a hung cawlcang i kanmah duhnak kha nifate a thi cu amah i Khrih duhnak a hung ṭhawng lam duhnak kha a si. Khati a nungmi nunnak kha Pathian sunparnak a langhtertu nunnak cu a si ti kha a chim duhmi si. Cucaah Douglas bu nih a chimmi Mirang holh kan chim sen every person who belong to Christ has transferred into a new domain of righteousness and love in which the spirit rather than the flesh rule. Na nunnak kha taksa duhnak nih uk peng a kal peng lengmang a si ahcun mah kha na nunnak kha thihnak a va si ti kha Paul nih dal riatnak a bik i chimmi cu a si. Sihmanhsehlaw thlarau Pathian duhnak kha pennak thar chung ka lut cang, kei cu Khrih ta ka si cang, Khrih a sunparnak aa hrawm ning ka cang ti kan hngalhmi nih kan nunnak a hun uk cu lei kar kan vun hlan tikah khan cucu Pathian fa Pathian ta kan si, Khrih thlarau ngeitu kan sinak cu si a ti. Cucaah America ram i thawngtha chim thiam ngai pa Heart Christ Ministry ti si ko rua ti a tuahmi pa Paul Washer nih a chimmi cu Jesuh Khrih kan i pehtlaihnak hi a dik maw dik lo, Jesuh Khrih ta ka si taktak maw si taktak lo ti naa cheknak cu zeitindah sualnak he naa pehtlaih tinak kha si ko ti. Sualnak he naa pehtlaihnak ah khan zeihmanh lungthurnak zong na ngei ti lo, naa nuamhpi, Pathian aa nuam ma nuam lo ti zong na ruat ti lo. Khati na va um peng ah khan cu a fiang ko cu Khrih ta na si lo, Khrih uknak pennak chung na um ti lo, kha chung na va um tinak kha si ko. Cucaah Khrihfa kan zumhnak ah zumtu dik ka si maw si lo ti kan i cheknak lakah a ṭha bikmi cu zeitindah sualnak kan i pehtlaih ti kha kan i chek sian a fiang ko ee ti. Cucu Cathiang cawnpiaknak a si. Pathian fa a simi hna nih Khrih a thianhlim bantukin thianghlim tein an um ve ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi kha vun langhter ka duhmi kha a si. Cucaah Rom cakuat dal nga caang hnihnak khan vun kir ta ṭhan u law Khrih Jesuh nih cun kan zumhnak thawngin Pathian velngeihnak chungah cun a kan luhpi, cu chungah cun atu hi kan um. Cucaah Pathian sunparnak kan i hrawm ve lai ti kan i ruahchan i kan tha a nuam a ti. Kannih kan nunnak nih hmai le a hei i zoh chih dingmi cu zeidah a si cang? Thlarau duhnak, zungzal nunnak chung kan va nun te lai dingmi nunnak tu khi nifate kan nunnak ah i zoh chih ding a si ee ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah nifate kan nunnak han sualnak kha kan doh a hau. Sualnak kan i hawikomh ding si lo mei kan ṭhawl a hau, Pathian thlarau in kan tei a hau hi ti kha Paul nih a kan cawnpiak pengmi kha hika hin vun langhter kan duhmi kha a si. I vai caan kan ngeihmi dih vai sual ah khan kan vun kal ta ko lai i cucaah Rom dal nga cang khat cang hin ah khan vun kir ta ṭhan u law Khrih Jesuh pehtlaihnak thawng in Pathian fa nan dirk si zumhnak thawng a si ti kha tu kan rel cangmi kha si. Cun asinain tlawmpal nih cun an rak cohlan i zumh an zumh an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha pek hna ti kan chim ciami kha Pathian pennak chung velngeihnak chung kan rak luhnak cu a si. Cu kan vung luh tikah zei ti? Atu cu zumhnak thawngin thiamcoter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem. Jesuh Khrih nih cun kan zumhnak thawngin Pathian velngeihnak chungah khan a kan luhpi i cu chungah cun atu hi kan um. Okay. Atu lio tein Pathian velngeihnak chung ummi kan si. Pathian he kan i rem, Pathian velngeihnak chung kan um ti. Cucaah Pathian sunparnak kan i hrawm ve lai ti kan i ruahchan i kan tha a nuam. Okay. Cucaah hika zawn ah a chimmi te hi tlawmpal te vun lak tak ka duhmi cu atu cu zumhnak thawng thiamcoter kan si caah kan Bawipa Khrih Jesuh thawng Pathian he kan i rem. Jesuh Khrih cun kan zumhnak thawng Pathian vel chuah kan luhpi cu chung atu hi kan um. Cucaah Pathian sunparnak kan hrawm ve lai ti kan i ruahchan i kan tha a nuam a ti. I mi hi a biafang ning ten tlawmpal te vun i dang deuh i Mirang Bible ning ah cun zeiti, therefore since we have been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Through him we have also obtained access by faith into this grace in which we stand, and we rejoice in the hope of the glory of God. Hi ka ten zeidah lak ka duh ka ti si ahcun obtain access timi te hi Pathian velngeihnak chung kan hun um tikah cu Jesuh Khrih dawtnak kan hun cohlan i kan hun zumh tikah khan Pathian fa kan hun si tikah khan Pathian password pek kan si cang. Thiang Thlarau password pek kan si cang. Hika nan internet ka hman khawhnak kha ding ca hin zeidah hau ka ti si ahcun nan password te a hau. Cu password kan ngah khawhnak cu hu kan hun zumhnak kha si i cu kan hun zumh tikah Pathian velngeihnak chung kan um tikah cun zeidah kan pek? Thiang Thlarau password kha kan pek ti kha hi kan Paul nih chim duhmi cu si. Cu velngeihnak chung mi vialte cu Pathian nih password Thiang Thlarau kan pek ti kha ka khan vun chim duhmi cu si. Atu cu zumhnak thawng thiam coter nan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawng Pathian he nan kan i rem ti. Cucaah zumhnak thawng thiam coter kan sinak hi zeizong vialte hram a si ti kha Paul nih a chim duhmi si. Thiamcomi sinak kha zeizong vialte ruang hrampi ah a hman tinak zong a si. Pathian khamhnak kong hrampi foundation cu kha Pathian he zumhnak thawng kan i remnak kha a si ti kha chim duhmi si cu a dot khatnak a si. Cucu thianhlimnak in kan vun a hnu kan zulh ding si ti kha Cathiang nih a vun kan cawnpiakmi kha a si. I vun lanhtak deuh ko si law cu Pathian fa kan si ruangah Pathian fa a simi hna nih cun a donghnak ah kan vun kal dingah vun chim ka duhmi cu kan caan tlin cang caah khan mit thlei nga mit 20 kan vun dih lai i a donghnak ah Cathiang nih ralrin a kan pekmi cu kannih nih khamhnak hi tluk a nganmi hi zei rel lo in kan um ahcun zeitluk in dah dantatnak cu kan luat lo chinchin lai ti kha Paul si loin Hebrew cakuat chung kha kan vun i cherchan ta ka tlawmpal te vun lak ta kan duhmi kha si. Kan chim lengmang mi Pathian velngeihnak, Pathian ṭhatnak a ngan tukmi hi kannih nih zei rel loin kan zamtak a si ahcun kan cungah zeitluk in dah ṭihnungnak a chuah lai ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. A donghnak le vun chim ka duhmi cu vun ka ti piak ta ṭhan rak fale. Tette pathum in a donghnak ah kan vun langhter ta lai i cu Pathian fa i can cu a har tukmi a si maw timi kha donghnak ah kan vun hal hmanh lai. Si hlah, a miak tukmi, a ṭha tukmi si, zeizong vialte nak i a sunglawi bikmi a si ti kha donghnak vun chim ka duhmi si. Mikai kan hmuhmi nu hi Erna Clara a si, Erna Clark ti zong i an timi a si i Australia i min thang taktak hlasak thiam a si mi hi. New Zealand ah rak chuak i kum 11 a si hrawnghrang ah Australia an pemmi atu i Sydney ah khin a ummi a si. Hlasak a thiam tuk i kum 14 kum 15 a si ahcun ahohmanh an tei ti lo an ti. Kum 17 hrawnghrang a si ahcun hlasak zuamnak nawl hen pe ti lo ti si a tei peng hna caah. I atu Esther te pawl hla an i zuam lio i hlapetu an rak hmanmi hna Tinza Maw te hna Phiu Phiu Caw Ting te hna bantuk khan hlapetu lawng ah khan an ser i khi hlasatu kha zeitindah hla nan sak deuh lai ti a chimtu ah khan an ser cangmi nu a si an ti. A mui le zoh hmanh law aa dawh cu mu. Hlasak le thiam tikah a chim awk khi um lo vawlei cungah cun a duhnak a tling dingmi khi si ko. Asinain a nunnak in a si Pathian he an rak nung lo. Pathian lo in khua a rak sa. Nuamhnak a kawl, tlangval a kawl, zu le sa in aa nuam, a donghnak ahcun bing tiang a zu. Cu tluk min thang nu cu motor mong lo awk cu ṭha hlah ko motor a mongh hmanh ah hin an thlaih i DUI hna aa mih. Si an tlaih i thong kum thong hnih sorry kum thong thong kum hnih na tla lai ti tiang te hna an ti tikah a nunnak a hnangamnak a ngei lo. Michael Jackson he an chan rak tong cu Michael Jackson zong an rak i uar an ti kong pakhat kan relmi ahcun cu tluk min thang rak si. Sinain voi tam tuk hi keimah le keimah thah ka rak i tim ti. Catiah ka nunnak han uktu ka rak ngei lo. Ka nunnak hi sualnak nih rak uk atu ka tuzan ka chim bantuk khan sualnak nih rak uk, nuamhnak nih rak uk, minthan duhnak nih rak uk, tangka nih rak uk, phun rak uk tikah hin cu nih hnangamnak rak ka pek lai ka timi vialte kha a donghnak ah cun nun huam lom voi tampi keimah le keimah nunnak ka la lai ti ka rak i tim a ti. Asinain Barry timi Pathian a ṭihzah taktakmi Pathian a duh taktakmi pa nih a ṭhit. Cu tikah Jesuh Khrih dawtnak, Jesuh Khrih khamnak, Jesuh Khrih velngeihnak chungah atu kan chim bantuk a vung luh ve tikah a liam in a liammi Pathian velngeihnak a vun hngalh ve tikah khan lawmhnak in a khat. Hodah ka si ti a fiang. Pathian kha dedi ka pa tiah atu ahcun ka uk khawh cang. Ka hmailei kong ah thinphannak pakhat hmanh um ti lo ti. A hlan ahcun ka minthannak vialte a tlak si ahcun loh bak. Mah le mah thah pei ṭhat deuh ko cu. Hi tluk minthang min tlak tin a har ngai cu. Miniam tete kan si a ṭha ngai cu. Niam a ṭhatnak cu tlaknak um ti lo. Sang tuk hei kai ziar i tlak khi tlak fak tuk cu ah si lo mei. Jesuh khi a ṭhatnak cu a niam tak bik cam cur nak kuang a thim tikah khin tlaknak ding hmunhma ngei ti lo van ṭha ngai cu si lo mei. Jesuh Khrih a vun cohlan tikah a timi cu hlan ahcun zeitindah mi nih an ka upat lai, zeitindah ka min a lar lai, mi nih an ka thangṭhat tinak lawngte kha ka rak kawl i cu nih cun lung nuam lo in a ka tuah i lungrethei sivang in a rak ka tuah tawn ee. Asinain atu ah hin cun mi nih zeitindah an ka ruah, an ka upat ma upat lo, ka min thang ma thang lo ti kha zeihmanh a ka rel ti lo. Bawipa lung ka lawmhter ma lawmhter lo ti tu kha ka nunnak biapi ah ka chiah cang. Zeicahtiah khi lianngan zong vialte sertu pa khi ka pa a si cang i cu pa cu daddy tiah ka ti khawh cang a ti. Ka amah biafang ning te hin ka pa ka ti khawh cang a ti. A ka rak timi cu ka nunnak hi nuamhnak lawng tein caan ka rak hman caah Ritnak si loin ni ni khat te nun hi ka nung kho bel lai lo. Kuak lo ni ni khat te ka nung kho bel lai lo, ka boring tuk lai ka ti. Tuzan zong ah nan si ve men kho cu tu he. Lai lei ah khan kan pale cheukhat kha lamhlat pi lo an kal an phanh hnu zong ah kuak an philh ahcun tlung bak ko. Chun i tlak te kuak lo um kha si kho lo cu mu. Ani chin chin cu Kha ritnak si vialte a takpum chungah a thahri chungah a khah dih cang tikah cun zu lo le kuak lo nikhat um cu ka caah boring tuk lai tiah ka rak ti ka um kho lai lo ka ti a ti. Asinain atuan ka zoh u. Now I don't drink. Zu ka ding ti lo. I don't smoke kuak ka zu ti lo. I don't take drug zei si hmanh ka hmang ti lo. I never thought I could not drink. I thought it would be too boring. Now I see how boring it used to be. Atu ahcun kha bantuk si le nuamhnak in nun rak kawl tu kha zeitluk in dah a boring ti kha khalh cang i Jesuh Khrih kan i pehtlaih cang hnu ahcun Pathian Thlarau nih ka nunnak uk cang hnu ahcun hnangamnak ka khat lawmhnak ka khat ka ruahchannak hmailei vialte a ceu dih thanuam taktak in ka nung kho cang ti kha mah nunnak bak nih tette a khanmi a si. Cucaah Pathian fa cannak nih hin zeidah a kan pek? Zungzal nunnak a kan pek caah kan nunnak han biapi bikmi hi cu zungzal nunnak nih khan uk awk a si. kan sinak kan vun i hngalh khawhnak hnga ding ca le kan i lawmhnak kan philh lonak hnga ding caah a donghnak bik ah hite hi vun langhter ka duh. Peter cakuat pakhatnak dal khat cang 20 le cang thum ah nannih cu thih a thiammi nu le pa fa si ti lo thih a thiam lomi pa fa nan si cang. Pathian bia a nungmi le zungzal a hmunmi thawngin hrin tharmi te nan si cang i Jesuh Khrih nan hun zumh i Jesuh Khrih ta nan hun si khi nan cohlan tikah khan Pathian fa nan hun si cang tikah khan thih a thiammi nu le pa fa sinak khan thih a thiam lomi pa fa sinak ah Mirang Bible cun a thi kho ti lomi ci sinak ah khan nan i ṭhial cang. Johan thawng ṭha dal 14 cang 19 because I live you'll also live. Kei zong ka nun caah thawhṭhannak a si caah nannih zong nan tho ṭhan ve lai kan timi khi a taktak a si. Kan nunnak ah zeicahdah kan hmuh Pathian fa sinak thawngin kan hmuhmi si ti kha zeitik hmanh a philh hlah usih. Vawlei cungah science lei i a min a thang bikmi zan khatnak zong kha tlawi te kan chim cang. Kan uar bikmi cu Copernicus a si, khipa khi a si. Amah nih hin nika nih vawlei hel ti an rak zumhmi kha a si lo, vawlei pi tu nih hin nika hi hel e, thlapa nih khin vawlei hi hel e ti vialte a rak theitu pa khi a si. A luan cia kum 500 lio mi cu rak theih khawh cei tuak hmanh u. Computer zong um hlan, zeizong um hlan ah khan dawkaw cu vialte scientist cu thiamnak vialte cu a rak ngeih cang cu. Asinain a kong an ṭialmi a kong an ṭialmi lakah a donghnak te ka vun chimh hen lai. As the close of his life, a nunnak a donghnak te ahcun a ti, he did not think of himself as an astronomer or scientist. Scientist sinak le arfilei a thiamnak vialte, mifim a sinak vialte kha a ruat ti lo. But as a sinner who needed the forgiveness if his of his savior, a Bawipa Jesuh Khrih sin ngaihthiamnak lawnglawng kha a thaw a donghnak ahcun a ruah khawh cangmi a si a ti. He asked that the following epigraph be written on his gravestone. A si khawh ahcun ka thih tik i ka thlan lung ah hin hite hin nan run ṭial te lai tiin a cahtak hna a ti. Cu i a chimmi te cu a tang i ka vun ṭialmi si. Lord, Bawipa, I do not ask the kindness thou didst show to Peter. Na ṭhatnak Peter sinin na langhtermi kan hal ngam lo, hal dingah kaa tlak lo. I do not dare ask the grace thou didst grant to Paul. Paul na pekmi velngeihnak te hna kha kei cu ka pe ve ko tiah Bawipa kan hal ngam lo. But Lord, the mercy thou didst show to the dying robber, that mercy show to me, that earnestly I pray. Asinain Bawipa, misual pa, nawrhlei kam in thlaimi pa, na pekmi velngeihnak ngaihthiamnak te kha cu atuan rung ka pe ko law ti hi a donghnak ka thawdong lak khan ka duh bikmi a si tiah vawleicung scientist ngan bik pa nih a timi cu a si. Khrihfa ṭha a si. A donghnak bik ah aa hammi cu Pathian serami velngeihnak le khamhnak kha a si. Cucu Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi, kan zumhnak thawngin a kan cotermi a si. Vawleicung president lakah minthang bik cem Eisenhower maw President Eisenhower a thei lomi cun um lai lo tiah ka ruah. American ramra an ṭuan cio anih cu American ralkap vialte a ngan bik pakhatnak a rak si hmasa. A pahnihnak ah vawleicung ralpi pahnihnak lio i vawleicung ralkap vialte lak i a ngan bik fawinak ka chim ahcun Allies ralkap vialte ka kuai UC cheu cu amah a si. Cu hnu ahcun American atu American ram president he ṭuan cu mu. Atu i highway system vialte rak tuah duh ti ho na si kan ti si ahcun President Eisenhower a si. Cu pa nih cun a thih lai ti ahhin zeidah a hlam kan ti si ahcun Pathian thawngṭha bia a hlam. President paohpaoh hi an thih lai ahcun Washington DC i sizung ah khin an chiah tawn hna i cu sizung i President pawl an chiahnak sizung ahcun a timi hna cu zaangfahnak tein Billy Graham va ka piak u. Billy Graham an va auh piak. Zaangfahnak tein sibawi siam ate kan chuahtak dih u. Sinan ka thlaihmi zong tlawmpal te vun phoih ta ko a ti. Billy Graham he chikkhat te an ṭhu ti aa sarh i bia an i ruah. Billy, Jesuh Khrih velngeihnak kong, vancung kalnak lam kong, sual ngaihthiamnak kong kha na rak ka chimh. Atu ka thi lai te ah hin na ka chim ṭhan kho hnga maw? Billy Graham nih cun Bible ca kaa lak i Jesuh Khrih cu zungzal nunnak a sinak kong Bible ca kha ka vun rel i ka kut ah ka tlaih i fek tein thla kan cam i cu hnu ahcun thank you he said ka lawm tuk I'm ready cu ka hmun kal ding cu ka ready tiah a ti ee. Ka chim dum cu vawlei cung mi lianngan hna zong nih a donghnak an herhmi cu Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih khamhnak, Jesuh Khrih dawtnak a si. Jesuh Khrih velngeihnak a si. Pathian fa sinak a si. Cu Pathian fa sinak cu zumhnak thawlawng a si. Cu a zummi hna lawng Pathian fa sinak nawl kan ngeih caah Pathian fa a simi hna nih co dingmi zungzal nunnak ro conak nawl a ngeimi kan si caah tuchun i kan theihmi Rom cakut nih a kan theihmi thawngṭha hi biatak lakah biatak lian ngan taktak a si caah pakhatnak kan i lawm lai ti ka chim ka duh. Cucaah cu Pathian velngeihnak chung atu hi a ummi kan si caah kan tha a nuam ee. Thawngṭha a chim cuahmah lio zong a tha a nuam. Thong a tlak cuahmah lio zong a tha a nuam kho. Cucu zei ruangah Jesuh Khrih velngeihnak fiang tein a hngalh caah Jesuh Khrih a pekmi ro fiang tein a hngalh caah a si pakhatnak ah. Cu Pathian fa a simi hna, Pathian ro cotu a simi hna cun zeitindah an nun tawn? Jesuh Khrih nun an cawng tawn. An pa a thianhlim bantukin thianghlim tein nun an i zuam tawn. An pa hlun a simi, an bawi hlun a simi, taksa duhnak, sualnak pennak chung khan thlarau pennak, thlarau nih uknak pennak chung khan an lut cang i nifa an nunnak kha thlarau nih a hruai hna. Cu thlarau nih hruainak chung kalmi nunnak cu thluachuakmi nunnak, Bawipa ca i nungmi nunnak, aa lawmmi nunnak, hna a ngammi nunnak a si ti kha tuzan ah Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Cu te cu kan nunnak zong tuzan va ruat ṭhan usih law Bawipa nih a kan dawtnak ruat in Bawipa nih siter a kan duhmi thlarau nih siter a kan duhmi nun ruat in kan nunnak kha hmang cio hna usih ti kha tuzan ah hin zan thumnak ka vun chim kan duhmi kha si. Pei kan caan a vun dih pah ko ca khan kha vial kha si ko selaw thangzan ah cun sunparnak hrawmh kan sinak le kanmah hrimhrim Pathian sunparnak a zeitindah Bawipa nih siter a kan duh timi le khan thangzan ah cun kan kal ṭhan hna lai. A bik in Pathian nih kan nunnak chung zeidah kan fial, a vel ngeihnak chung zeidah kan tuah awk si ti kha thangzan ah hmun khat te kan i hrawm ṭhan hna lai ti kha Bawi Khrih min sawm kan duh hna. Kan dil kan dil lai. Thangṭhat chuahnak hla kan sal a chuah peknak kan caan kan donghter lai.